Ok. Après ça, je vais montrer nous qui ça qui plus cause et compresseur, air compresseur machine ça toujours aller qui fait le bail problème. OK? So, moi fin dévisser sec là qui vissé sous fil pour plan qui kembel là. On va montrer nous so venez. Ready? On dévisse là. Il a même retiré. OK? Il y a même fou comprendre là. Tuyau ça faut que nous fassions attention à lui, nous ready? Tuyau gaz ça. Faut que nous fassions attention à lui. On est à la minute qu'on finit. On finit de visser c'est que ça. Et les visser. On y a là au fruit. Font petit chicken ça. Hein? OK. Allez, ça nous est un petit nous est tight. Bah fait trop plus fort non. Et on va là au chicken. Très fragile, hein? Il faut coucher, changer, al doucement avec lui. Pour pas avoir trop de problème, pour problème ne pas augmenter. C'est que machine ça c'est pas machine qui est easy. Comme c'est un seul même à faire, so je ne peux pas bien assez enough assise pour me faire travail là parce que je ne peux pas faire du travail à la fois, qu'il y a une caméra et puis pendant que besoin d'aller le monter. Right? So, je vais vous montrer non? Comment elle a fait, comment retirer et puis pour plan le changer. OK? So, mettez ça encore. Bah oui, retirer là. Je vais montrer nous comment on démêle les jambes non et nous avons un problème ça. OK? So m'a continuer les recevoir l'autre
pièce qui est compatible avec là. Je vais monter et puis on va continuer, ok? Right. So, c'est là que je campe avec lui parce que pas de moyen pour continuer. Parce que pièce là, pièce ça va correspondre. Il y a encore grand monde dans le chouler. N'oubliez pas qu'à faire trop bruit fort. Et genoux commencent à aller, on voit. Aïe! Oh, mon Dieu! Aïe, aïe, aïe! Il va jouer, non? Commence à entrer dans le grand monde vite, mais. Aïe, aïe. Ok, ça me va le faire là, je vais je n'ai pas besoin de mettre sit down. Je vais juste quitter le gens lié. Tant que je vais là. Je vais juste quitter le comme ça. Vous nous avez marré capette là, dans le coussin devant. Marré juste pour avoir un espace. Pour moi, faire ça, ça me dit que je fais. Le travail là, je vais continuer. Je vais mettre les couvertures pour le caoutchouc et puis. Et là, je recevoir l'autre pièce et puis on juste. Tout pareil, marché tout sauvé. Nous tout quitter là. Dans le langage évangile, là où marché tout sauvé, là il dit que je n'ai pas bien besoin pour m'appeler des vis, encore. Je me dis que l'espace ça, c'est juste aller. Fuel pour tout pas bon et puis mettez tout ça comme le flanc. Puis réinstaller tout le bagage encore et puis start machine dans le copjon. Au final. So, je vais continuer avec notre vidéo. Pas oublier que j'ai channel YouTube qui c'est Marco Bou. Et mon petit check. Subscribe. C'est ça me donne tout. On a dit. Je me dis le tout et me fait le tout. C'est technologie. Ok? So, je suppose que follow technologie. J'en lis. Follow le monde qui fait ça qui est bon. Oui, des têtes ou même. Pas follow négatif. Il y a pile de monde négatif dans la rue. Et mon petit proverbe là qui dit dis-moi qui est sous fréquenté, m'a dit qui est souillé. OK? So. Bon, de tempérament, je ne vais pas fréquenter charlatan. Je ne vais pas me charlatan. Anyway, checkez channel YouTube et sur Facebook. So, vidéo ça va sur Facebook et sur YouTube. Et checkez sur YouTube Marco Bou. Channel pas maintenant après quelques interviews, quelques petits dailles que je fais. Des vidéos, mettez sur YouTube. So, d'une façon en tant que professionnel, c'est pour faire marketing tête. Donc c'est professionnel. Okay? C'est pour faire marketing tête. Pour montrer mon niveau connaissance, qui soit apprendre, qui soit connaître. OK? So, anyway, check channel YouTube. Subscribe page là. OK, parce que je dis nous ne bagay moun sur channel. Pour les cas check sur YouTube. Subscribe page moi et puis bam et quantité moun moi gen besoin autant que j'aime dans des audio so gon raison pour ça. OK? So on était content parler avec nous, OK? Pas oublier politique là venir parce que nous connaissons musique et politique et puis professionnalisme. Bonne profession PAM, politique même, balaguer politique même. Et puis me dit nous kembe mais avec Jovenel Moïse pour continuer à faire tout le bon travail dans le pays d'Haïti parce que ça m'apprend je ne suis pas américain, je ne suis pas fait aux États-Unis. Je m'apprends mécanique. Si Haïti vient, je vais descendre en Haïti, nous cherchons un côté un choc mécanique parce que Haïti est machine. Et des machines et shop mécanique nous ouvert son shop high technologie. C'est pas shop pour venir fixer Bogota. OK? Parce que moi enrichi l'esprit pour me faire bon service pour me faire l'argent. OK? So technologie, OK? Computerized, so pièce tout neuf parce que me pas fixé beaucoup de pour monde. Il faut une petite machine, on dit mais on va pas comme acheter pièce ça, il faut qu'à fixer non, on pas fixer ça.
pas fixé, ou acheter pièces neuves. Vous comprenez? Et shop mécanique moi ta remet ouvrir son shop cap up to date, high technologie côté que m'a ka order pièces ça parce que j'ai un website, mais déjà. OK, j'ai un website mais déjà côté que m'a ka order pièces là. OK, qui dit c'est Saint-Domingue, qui dit c'est aux États-Unis. Vous comprenez parce que ça crase pays d'Haïti, nous pas gain adresse. Parce que par contre pour qui ça l'État continue à payer et office qui est office bureau postal en Haïti. Pour qui ça? On gaspillage l'argent, on t'a supposé faire ça. Parce que Haïti pas tracé, pas une construction normale qui fait même genre tailler l'aime petit monde. L'aime t'a pleuvé petit monde en Port-au-Prince. Quand chaque monde a un numéro, qui connaît la poste qui a bien distribué mail, ça va exister encore mais pour qui ça nous style qu'un office. Bon pas prendre nous trop et aller sur channel YouTube et subscribe. On va faire qu'on connaît et puis pour une quantité de monde m'a bien besoin pour sur YouTube. OK? Merci beaucoup. Bye bye.